Diyos maray na hapon po mga tugang, pagiromdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode, an sa indo mga cellphone, likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gabos para sa orasyo imperata. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di imi nasabotan asin naotob, an sa imong kabotan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngonya na mamatayan mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad, di kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan samong mga kasailan, ilikay mo kami, an samong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigay mo kami. Sa San Judas Tadeo, Ipamigay mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matuka po.
Sa liwat, Diyos maray na hapon po mga tugang, ngunyan po solemnidad kan pagkamundag ni Jesucristo, matindog po ang gabos. Sumboy na undag sa Belen. Alleluia, alleluia. Magugma, magugma, O Jerusalem. Alleluia, alleluia. Agawit na hinihingan puso, agawit sa ugmahan. Magumaw, magugma sa hangganan, nanundag sa kinaban. Magumaw, magugma sa hangganan, nanundag sa kinaban. Punan niya tuan sa tuyang selebrasyon sa ngaran ka na Ama, asin ka naki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pagisumaro ka ng Espiritu Santo mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa indugabos mga tugang. Maray na hapon man po, Father. And Merry Christmas po sa gabos. Merry Christmas. Sa Espiritu ning gagaya-gayahan, asin man nin pakumbabaan, sa tuyang akuon, an sa tuyang mga pagkukulang, asin man kasalan, nga ni magkano kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kumbayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mangkasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Hesu Kristo, kaiba kan Espiritu Santo sa kamurawain kan Diyos, Ama. Mamibi kita. O Diyos na makangalas na nagmukna asin urog na makangalas na nagbago kan dignidad nin tao, warasan na mimibi kami na makisumaro kami sa sayang pagka-Diyos na nagpakanig mong makikihiras sa samong pagkatao, siya na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. An aldaw kan pagdatong kan Mesiyas, aldaw nin dakulang kaugmahan, iyo ini ang pinapahayag sa to kan enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Magayon paghilingon sa ibabaw nin kabuludan, ang mga bitis ka nagdadara nin marahay na bareta, ka nagbabalangibog nin katuninongan, nagdodolot nin kagayagayahan, nagrorokyaw kan kaligtasan, dangan nagsasabi sa Sion, an sa indong Diyos iyo an hade. Dangugan nindo, an sa indong mga bantay, nagkukurahaw nin makusog, nagkukurahaw sa kaugmahan, hulita nahiling ninda an kagurangnan na minabalik sa Sion. Sarabay magkurahaw kamo sa kaugmahan, kamong mga narumpag na lugar nin Jerusalem. Huli ta rinarangan nin kagurangnan ang sa iyang banal na takyag sa atubang nin gabos na banwaan. Dangan ang gabos na rona nin kinaban, makakahiling kan kaligtasan na itatao kan sa tuyang Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang gabos na poro nin kinaban, nakahiling kan nakakaligtas na kapangyarihan nin Diyos. Ang gabos na poronin kinaban, nakakailing ka nakakaligtas na kapangyarihan ni Diyos. Bagong awit, awiton sa kagurangnan, huli kan mga ginibo niya ngangalasan. Antoon niyang kamot, asin banal na takyag, iyo ang nagdara kan kaligtasan. Ang gabos na poronin kinaban, nakahiling ka nakakaligtas na kapangyarihan ni Diyos. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Ipinahiling ang sa iyang katanosan sa mga banwaan. Narumduman niya ang sa iyang pagkamuot, asin pagkamaimbod sa harong kan Israel. Ang gabos na poronin kinaban, nakahiling ka nakakaligtas na kapangyarihan ni Diyos. Ang bilog na kinaban, nakahiling kan kaligtasan nin sa tuyang Diyos. Gabos sa daga, magkurahaw sa kagurangnan, ikurahaw ang sa indong kaugmahan. Ang gabos na poronin kinaban, nakahiling ka nakakaligtas na kapangyarihan ni Diyos. Awiton ang kaumawa nin kagurangnan sa tugtog nin arpa. Awiton sa tanog nin musika. Patanugon ang trumpeta asin mga hamodyom. Irukyaw an hade an kagurangnan. Ang gabos na poronin kinaban, nakahiling ka nakakaligtas na kapangyarihan ni Diyos. Ang pagdatong ni Jesus, pinagsabi kan mga profetas sa lumang tipan. An sa iyang pagdatong, iyo ang kapanoan kan gabos. Hinanyugon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Sa dakul asin man lain-lain na paagi kay itong panahon, ang Diyos nagtaram sa satong mga kamagurangan sa paagi kan mga profetas. Alagad sa mga huring aldaw na ini, siya nagtaram sa to sa paagi kan sa iyang aki na ibinugtak niyang paramana kan gabos asin huli sa iya linalang ang gabos. Siya ang liwanag kan kamurawayan ng Diyos asin tunay na ladawan nin sa iyang pagka-Diyos. Siya ang nagpupugol kan gabos sa bagsik kan sa iyang mapangyaring tataramon. Asin pakahalian niya kan digdaanin kasalan, nagtukaw siya duman sa langit sa too kan Diyos noon na kamahalan, urog kahalangkaw sa mga angeles, huli ta urog kahalangkaw ang ngaran na sa iyang minana. Ang Diyos ay nagsabi sa kisiisay man na anghel, ikaan sa kong aki, ngunyan ako naging sa imong ama,
O ako magiging ama para sa iya, asin siya magiging aki para sa ko. Siring man kandarahon niya ang sa iyang panganay digdi sa kinaban, nagsabi, sambahon siya kan gabos ng mga angeles ng Diyos. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan banal na ebanghelyo, susug kay San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa kapinunan, iyo ang tataramon kay bahan ng Diyos, asin ang tataramon, Diyos. Pun pa sa kapinunan, ang tataramon kay bahan na ng Diyos. Sa paagin niya, ginibo ng Diyos ang gabos, di nanuman na linalang na bakong sa paagin niya, nasa sa iya ang buhay. Ang buhay na ini, iyo nagtataw ng liwanag sa mga tao. Ang ilaw nagliliwanag sa kadikluman, as hindi nanggad iyan na parong kan kadikluman. Ang tunay na ilaw na nagtataw ng liwanag sa gabos na tao, minadatong sa kinaban. Ang tataramon yaon sa kinaban, asin ginibo ng Diyos ang kinaban sa paagi niya, alagad dai siya namidbid kan kinaban. Nagabot siya sa diri niyang banwa, alagad dai siya inako kan mga tawong sa diri niya. Alagad ang mga nag-ako sa kanagtubod sa iya, tinauwan niya nin diretso na magin mga aki kan Diyos. Bako sindanggikan sa dugo o sa laman o sa kabutan nin tao, kundi sa kabutan nin Diyos. Ang tataramon naging tao asin nag-erok sa kaibahan niyato, pano nin biyaya sa kakatotoohan. Nahiling mi an sayang kamurawayan, ang kamurawayan na tinausa iya, kan sa iyang ama bilang bugtong niyang aki. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Ilugabos, mga tugang. Merry Christmas po sa giraray. Pwede daw pakigritan sa idong katait na Merry Christmas. Merry Christmas. Siguro ang kadaklan na hapot kan mga tao ngunyan, iyo ang hapot na anong nakuha mo kan Christmas. Ano nga nakuha mo lamang kan Christmas. Sarong hapot na nadadawog niya to, lalong-lalo na sa mga masunod na aldaw. Of course, may mga tao na kita nagtatauman pag Pasko, pero di man kita naghahapot, ano ang pinagtao mo kan Pasko. Usually ang haputa, ano ang nakuha mo kan Christmas. Pero ining panahon kan Pasko, lalong-lalo na ining aldaw na sa tuyang pinagsaselebrar mo niyan, ining solemnidad kan pagkamundag kan sa tuyang kagurangnan, pinag-aagyat kita na balyuhon ang mentality na araw kay ni. Sabi nga ni Baga na ang Christmas is a season of giving. It is not a season of accepting. It is not a season of receiving. It is a season of giving. Kaya balikan niya to itong mga pagkakataon na nagtao kita ng regalo, so seryosong regalo.
bako itong garibaga, minsan paano baga, naumay na kita sa exchange gift. Lalong-lalo suday mo aram, susay mong matatawan. Tama na ngayon eh. Tama na ngayang siring kayan. Pero kung magbalik kita duman sa momento na nag-isip talaga kita, kan sa tuyang pangregalo, sa sarong espesyal na tao, iaon sa pagplano, pinagkakaag mo sa imong puso sa paghanap kang pangregalo, dapat sa tamang kulay, tayong muyanya, dapat sa tamang pagkapatos, etc. Nag-iisip kita na itauyan sa taong espesyal. Nagpaplano kita, pinag-iisipan. This kind of giving also mirrors God's own giving. God is a God of giving. He is not a God of getting. Ang Pasko tunay, manunungod sa pagtaunin regalo. Pagtao kang mahal na Diyos, din regalo sa satuya. Pinakadakulang regalo na ipinagtaon niya, warang iba kundi ang sa iyang aki. Unikong aki. As in, ang mahal na Diyos, put a lot of planning into it. Gabos na tradisyon, gabos na propesiya, sa daan na tipan, find its fulfillment digdi sa realidad na pinagseselebrar niya to ngunya na aldaw. Ining solemnidad kan pagkamundag kan aki ning Diyos. Gabos ito na nasa Old Testament is a foretelling kan pagpapadara kan mahal na Diyos kan sa iyang aki. Kung babalikan niya to ining mga binasa, lalong-lalo na kan mga nakaaging aldaw, kan panahon kan Adviento, leading up to this great solemnity of Christmas, nadawog niya to duman sa mga propeta kang Old Testament, kung paano pinagplano kang mahal na Diyos, na iligtas an sa iyang banwaan. Kan panahon ay pinagsurat, lalong-lalo na ining surat ni propeta, libro ni propeta Isaías, sa mga tao, sa mga Israelita kay ito, they were in constant succession of occupying powers. So Assyria, duman sa east. So Babylonia, duman sa norte. Sa baba maninda, so Egypt. So they were in a constant threat to be occupied. Kaya sa mga tao, they were looking forward to a future king. So Mesiyas, so pinagbubuan nin lana, na yuan maligtas sa inda, digdi sa political oppression na ini. Nadawog niya ito duman sa inot na pagbasa. Magayon paghilingon sa ibabaw nin kabuludan ang mga bitis na nagdadara nin marhay na bareta. And it was believed na ining first reading na ini was actually a reading fit duman sa pag-enthrone kan sarong hade. But do you notice, towards the middle, sinasabi sa pagbasa, nasyon, dangugan, aan sa imong Diyos, iyuan hade. So tunay managad mapadaraan sa tuyang kagurangnan, din sarong hade. Pero bako sarong hade, na masalbar sa satuya sa political oppression, kundi sarong hade, ang sa iyang aki mismo, ipapadara, tanganing mailigtas kita sa pagkakasala, asin man kagadanan. Iyo ini ang regalo na ipinagtataw sa tuya kan mahal na Diyos, ngunyan na Pasko. Kaya nga po sa satuya, are we thankful? Nagpapasalamat daw kita kay ni sa dakulaon na regalo na ipinagtaw sa tuya kan sa tuyang mahal na Diyos. Sa giraray isipon niya to, kan nakarisibi kita ki magayuno na regalo,
Isipon niya to sa pagpapasalamat na sa tuyang namatian. Isipon ta bako material na bagay, ini na lang. Imagine nindo, bako material na bagay ang nareceive nindo. Isipon nindo na isinalbar ka mo, for example, sa aksidente. So tipong maliligis ka na, pero may nagdusay nin sarong tawo, tanganing iligtas ka. Isipon, for example, na nasuluan sa idong harong, dayman kuta, dayman. No? Isipon sana. May mga tao na nagsalbar sa indo. Arob ka iyan, ang Christmas. Bako sarong object, kundi sarong gawe kan mahal na Diyos, ang regalo niya. So it is not just a matter of saying thanks to God. But we feel a certain debt that we cannot pay back. May utang na buot kita sa satuyang mahal na Diyos. And we cannot do enough to express our thanks. So sa giraray, haputo niya itong satuyang sadiri, how do we express our thanks to God for His greatest gift of all? Ang sayang aki, na nakaresibi din laman. Asin man ang laman na yan, ang hawak na yan, nagadan, duman sa krus para sa tuya. Magayon so sinabi ni Pope Francis, sa saro sa iyang mga address, duman sa Roman Curia, pinagtaram ni Pope Francis manunungod sa virtue of gratitude. Sabi ni Pope Francis, just as the Son of God chose poverty, which is not merely the absence of wealth, but utter simplicity, so too each one of us is called to return to what is essential in our lives, to discard all that is superfluous and a potential hindrance on the path of holiness. And that path of holiness is non-negotiable. The realization of our poverty without the realization of God's love would crush us. Consequently, the interior attitude that we should deem most important is gratitude. Gratitude. Sa iling ko iyo inian magayunon na adal na pinagtataw sa tuya sa ngunya na aldaw. Sa palibot niya to sa kinabaan, mahiling niya to an kadakol sa na nin mga pagkakataon nin pagkaanggot. Kadakol nin pagkakataon na nagigitang makasadiri. But in this world full of resentment, which always results with the attitude of getting, what am I going to get? Anong makuha ako pag tinabangan ko ang tawong ini? Ano ang makuha ko pag pinatawad ko ang tawong ini? Kaya may kita nag-iisip kang return sa satuya. But actually, sabi ni Pope Francis, this is what actually leads us to the path of misery. But once again, Christmas reminds us that God chose to be poor in order to be with us, to save us, and that the recognition of our poverty with gratitude to God for His love, iyuda ang mga katabang sa tuya, tangani na magkaiwa kita rin buhay na banal. And that, ining buhay na banal will ultimately lead us to authentic and everlasting happiness. Kan si Saint Francis of Assisi nagtaunin instruction duman sa sarong tawo si John Velita na mag-prepare nin pinakaenot na araw kaini
na nativity scene kang 1293. Naisip ni Saint Francis na magkaigwa ng tunay na mga hayop, tunay na aki, tunay na agom. Asin pinag-set up kay ding duwa ni Saint Francis asin ni John Velita itong pinaka-enot na nativity scene. Sabi ni Saint Francis duman sa tawo na sa iyang pinagsugo, if you desire that we should celebrate this year's Christmas together, go quickly and prepare what I tell you. For I want to reenact the memory of the infant who was born at Bethlehem and how he was bedded in the manger of hay between a donkey and an ox. I want to see all of this with my own eyes. Iyo ini ang misteryo na pinagsaselebrar niya tungo niya na aldaw. Ang Diyos na nanitawo. Ang Diyos na nagkigwaning laman. Tangani na mahiling niya to siya sa paagi kan sa tuyang sa diring mga mata. Siring duman sa pagimbitar kan mga angheles, duman sa mga pastores, kan banggi kan pinaka-enot na Pasko, na nagsabi sa indangon niya na aldaw duman sa banwaan ni David, an paraligtas ipinangaki. So yes, we are invited also today to behold the God made flesh in the person of Jesus Christ. So yes, let us celebrate Christmas. And lugod mas magpakusog ining selebrasyon niya to kan Pasko. Tangani na mas mahiling niya to an mahal na Diyos. Tangani mas madagog niya to an mahal na Diyos. Tangani na mas makaputanta an mahal na Diyos. Asin mapano kita nin pagpapasalamat sa mahal na Diyos na nagtaukan sa iyang gabos sa paagi din buhay na pinag-aarog sa iya, sarong buhay na nagtatao, sarong buhay din pagkamot asin man pagsakripisyo. Amen. Matindugan gabos. Sa tuyang ipahayagan sa tuyang pagtubod, kita gabos, nagtutubod ako, sarong Diyos sa mga makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin di nahihiling, asin sarong kagurangnan na si Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin na mundagikan sa Ama bago kan gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nakiwakan gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, naghilig siya halin sa kalangitan. Asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, ki Virhen Maria, asin nanitawo, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtiyos sakot sa kadanan na sinilubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuong kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, ansa iyang kade-andaing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin nagtaon ng buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kay iba ka nama asin kanaki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paging mga profetas, asin sa banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapaya ko rin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad kan mga kasalan, asin naghahalat akong pagkabuhay liwat din manggadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mamibig kita sa tuyang amang langit noon, pinadara niyan sa iyang bugtong na aki sa pagtubos sa to, namundag sa Belen, pinag-awitan kan mga angeles, sinambakan mga pastores asin mga mago, sa tuyang pamibi sa bihunta, kagurangnan hinanyuga an sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyuga an sa mong pamibi, an bilog na banwaan ni Diyos, tanganing mapas sa indaan kaugmahan sa Pasko kan pagkamundag,
mamibi kita. Kagurangnan na yugaan sa mong pamibim. Ang gabos na tawo sa kinaban, tanganing mapasainda ang katoninongan na ibinareta kan anghel sa mga tawong marhay an buot, mamibi kita. Kagurangnan na yugaan sa mong pamibim. An mga dukha tanganing mapasainda ang pagkamuot ni Kristo na nagpakadukha huli sa to, mamibi kita. Kagurangnan na yugaan sa mong pamibim. An kaakian tanganing mamuot sinda sa Dios na namundag sa Belen, mamibi kita. Kagurangnan na yugaan sa mong pamibim. Kita gabos na uya sa misang ini, tanganing maging kasangkapan kan katoninongan ni Kristo para sa kinaban, mamibi kita. Kagurangnan na yugaan sa mong pamibi. Sa tuyaman pong ginumdumon, an sa tuyang mga personal na kahagadan. Mamibi kita. Kagurangnan ni nanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan sa mong ikinakugma, ang pagkamundagan sa imong aki, tauan sa mo ang grasya na kami mamundag iraray sa bagong buhay, ang Diyos no na buhay ni Kristo, na sa muyang paratubos asin kagurangnan. Amen. Amen. Magpamibigaw mga tugang tanganingan sa ko asinan sa idong atang makong malugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako man lugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ako unwan dulot sa imo sa solemnidad niya naldaw, nahuli kay niyan pinakaurog na paghusay kan sa mong pakipagulian, nagbunga sin an kapanuan in Diyos no na pagsamba itinaw sa mo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat batano sa sinakakaligtas. Nadanay asin minsan sa in magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama. Diyos na makakamhana ding kasagkoran, huli kan misteryo kan tataramon, na nanilaman ang bagong liwanag kan sa imong kamurawayan, nagtingraw sa mga mata kan sa mong isip. Tanganing sa samong pagmidbid sa Diyos na nahihiling, mabihag niya kami sa pagkamot sa mga day nahihiling. Kaya kaiba kan mga angeles sa sinarkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na lang ito na ukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, ding tapos na nagsasabi. Manalan kagurangnan, Diyos ning mga hukbo, ang langit asin dagat, panugan sa imong kamurawayan. O sana sa kaitaasan, palaran niya sa kagurangnan. O sana sa kaitaasan. Kagurangnan ni
banal, burabod din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpasaluyib sagod sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay, asin magpasalamat binakini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako ka mo gabos, asin magakan kay ni, tainian sa kuyang hawak, de dudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako ka mo gabos, asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ipinapamarita niya mo ang pag-away mo, iwa't ikinabaya, sagot na ikamagdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagagadaan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo, ginumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay ibagan sa muyang Santo Papa, si Francisco, asin kan sa mga obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kay tupa nakapagayagay sa imo, magkani kong maging keras kan buhay na dayang kasagkoran, magomawasin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon na pinatuod kang Diyos no nakagalian na ngahas kitang magsabi. Amanya mula yaon sa langit, babanalon ang ngaran mo. Pagdatungan kadean mo, mangyari ang buot mo. Sa dalangin sining, sa langit, at sa mong kakalungsaro, aldaw itaon.
Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamuan katulinongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan mugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Heso Kristo. Unita sa imuan kaharian, asinan kapangyarihan, siring manan kamurayan, sa mga Heso Kristo ang kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katulinongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katulinongan itirataw ko sa indo. Haray paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ikay nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katulinongan kan kagurangnan, danay namapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Peace. Mga tugang uyaan kordero kang Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kilaban, palada na maginapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Sa
Mamibi kita. O Diyos na maherakon, siring nan paraligtas kan kinaban na namundagunyan, iwan ginikanan kan Diyos do na pagkamundag niya mo uwarasan, na sa siring manapaagi siya mismo an maging kagtaukan buhay na ding kagadanan. Siya na nabubuhay ang sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigo po ni second collection para po ini sa pagmantinir kan sa tuyang simbahan. Sa Disyembre 31, aldaw ni Domingo, ang misa para sa pagsabat kan bagong taon, solemnidad ni Santa Maria, Ina ni Diyos, gigibuhon pag alas 8 nin banggi. Siring man sa Enero 1, aldaw nin bagong taon, ang mga schedule po kan misa, iyo po ang minasunod. 8 a.m., 9:30 a.m., 1:45 p.m., 3 p.m., 4:30 p.m., as in 6 p.m. Available na po ang 2024 St. Jude Calendar sa Satuyang Parish Office. Para sa mga maot pong magbakal, magdulok na lang po sa opisina. Diyos mabalos po. Matindog po. Ang gagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. idukuan payo sa pagbendisyon, ang Diyos na ding sagkod na karahayan na sa pagkanitaw kan sa iyang aki, nagpara kan mga diklom ning kinaban asin sa iyang mamuraway na pagkamundag, pinaliwanag niya ining urog kabanal na aldaw, asin paliwanagon ang sa mga puso, sa liwanag din mga marhay na gawi. Amen. Siya na nagbuot iharubay kan anghel sa mga pastores ang dakulang kaugmahan kan sa iyang nakakaligtas na pagkamundag, magpanokan sa indo mga puso kan sa iyang kaugmahan asin maghimo sa indo na mga hararubay kan sa iyang ebanghelyo. Amen. Asin siya na nagsaro kan mga kinabanon sa mga langit nun, huli kan sa iyang pagkanitawo, magpano sa indo kan balaw kan sa iyang katuninongan asin karahayan buot, asin gibuhon kamo mang kairiba sa langit nun na simbahan. Amen. Asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa giraray po, Merry Christmas sa indo. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay mamagsiyawit ng magagandang himig, dahil sa Diyos ay pag-ibig. Nang si Kristo'y isilang, may tatlong hari nagsidalaw, at ang bawat isa ay nagsipagan loob ng tanging alam. Bagong taon ay magbagong buhay, nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganahan. Tayo'y magsiawit habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit, ng sanggol na dulot ng langit. Tayo ay magmahalan, ating sundin ang hintong aral, at magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay mabigayan. At magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan. Good afternoon po.